بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم ارزقنا فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين في عافية يا أرحم الراحمين. ربنا افتح علينا فتوح العارفين وعلمنا التأويل وفقهنا في الدين واهدنا إلى سواء السبيل. يا ربنا زدنا علما وارزقنا فهما. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله القائل أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين. فقال النبي صلى الله عليه وسلم في الحديث السادس وعن أبي إسحاق سعد بن أبي وقاص مالك ابن أهيب بن عبد مناف bin Zuhrah bin Kilab bin Murrah bin Ka'ab bin Lu'ay al-Quraisy az-Zuhri radhiyallahu anhu ahadil asyaratil mashhud lahum bil jannah. Qala ja'ani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya'uduni ama hujjatil wada' min waja' ishtadda bi. Faqultu ya Rasulullah inni qad balagha bi minal waj'i ma tara wa ana dhu malin wa la yarisuni illa ibnatun li afatasaddaqu bisulusai mali qala la qultu fasyatru ya Rasulullah faqala la qultu fasulusu ya Rasulullah qala as-sulusu was-sulusu katsirun aw kabirun innaka antazara warasataka aghniya khairum min antazarahum alatan yatakaffafun nas wa innaka lan tunfiqa nafaqatan tabtaghi biha wajha Allah illa ujirta 'alaiha hatta ma taj'alu fi imra'atik. Qala faqultu ya Rasulullah ukhallafu ba'da ashabi. Qala innaka lan tukhallafa fata'mala 'amalan tabtaghi bihi wajha Allah illa izdatta bihi darajatan wa rif'atan wa la'allaka an tukhallafa hatta yantafi'a bika aqwamun wa yudarra bika akharun. Allahumma amdi li ashabi hijratahum wa la taruddahum ala a'naqihim lakinil ba'isu Sa'd bin Khawlah yarsilahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an mata bi Makkah. Muttafaqun alaih. Allah berfirman dalam Al-Quran yang bermaksud tidaklah kamu diperintah dalam melaksanakan ibadah kepada Allah melainkan ikhlas semata-mata tuntutan agama. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda melalui hadis yang ke-6 ini daripada Abu Ishaq yakni Sa'ad bin Abu Waqqas. Sa'ad bin Abu Waqqas itu nama tersohornya ialah Abu Ishaq. Kenapa beliau dipanggil Abu Ishaq? Sebab Sa'ad bin Abi Waqqas punya anak dinamakan Ishaq. Oleh karena itu beliau dipanggil Abu Ishaq. Maknanya ayah Ishaq. Kemudian yakni Malik bin Uhayb
bin Abdu Manaf bin Zurah bin Kilab bin Murrah bin Ka'ab bin Lu'ay al-Quraisy az-Zuhri. Yaitu salah satu dari 10 orang yang diberi kesaksian akan memperoleh syurga radhiyallahu anhum. Ini cerita hadis nih. Dari siapa hadis itu, dari siapa kepada siapa, siapa orangnya. Itu namanya disebut dengan apa? Matn sanad dia. Pada si A kepada si B dan seterusnya. Baik. Mereka tadi berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam datang pada aku untuk menjenguk aku. Aku itu siapa? Sa'ad bin Abi Waqqas. Pada tahun Haji Wada. Ceritanya ini pada tahun Haji Wada. Haji Wada tahun berapa itu? Tahun ke-10. Haji Wada itu namanya haji penghabisan bagi Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yakni haji Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang terakhir dan sebagai haji pamitan. Pamitan maknanya ucapan selamat tinggal. Karena kesakitan yang menimpa diriku, ketika itu Sa'ad bin Abi Waqqas ini sakit, dia ditemui oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, telah mencapai sebagaimana keadaan yang Tuhan ketahui. Sedang saya adalah seorang yang berharta dan tiada yang mewarisi hartaku melainkan seorang putriku saja. Ini kisah dia. Jadi saat ini orang kaya, harta banyak, waris tak ada, hanya satu orang, itu pun perempuan. Jadi kalau nanti Pak Haji duit banyak, waris tak ada, hanya satu orang anak saja. Macam mana nak buat? Oke. Melainkan seorang putriku saja. Maka kata sahabat, apakah dibenarkan sekiranya saya bersedekah dengan 2/3 hartaku itu? Dengan demikian hartaku yang banyak tadi warisnya seorang. Justru aku nak wakafkan, nak sedekahkan 2/3, boleh tak? Beliau sallallahu alaihi wasallam menjawab, tidak dibenarkan. Itu banyak sangat, 2/3 ya. Lalu saya tanya lagi, bagaimana separuh daripada hartaku ya Rasulullah? Boleh ke tak boleh? Kata Nabi, itu pun tak dibenarkan juga. Tanya lagi, bagaimana dengan 1/3? Kalau aku wakafkan 1/3, bagaimana ya Rasulullah? Beliau sallallahu alaihi wasallam menjawab, ya, kalau 1/3 boleh. Jadi itu maknanya Pak Haji, Mak Haji, walau macam mana baik pun hati kita, nanti kalau bapak mati ya, ini rumah ni jual semua duitnya kasih wakaf kepada masjid. Tak boleh. Walaupun niat baik. Hanya boleh sulusul mal, 1/3. Itu pun dah yang terbanyak itu. Ya. 1/3 ya boleh. 1/3 boleh dan 1/3 itu sudah banyak atau besar jumlahnya. Jadi sebenarnya sebanyak-banyaknya nazar yang kita boleh nazarkan segi harta hanya 1/3. Jangan pula semua sekali. Anak-anak tak payah, bukan duit dia, duit aku apa. Untuk apa tinggalkan anak-anak? Bukan yang baik sangat, degil-degil apa. Degil-degil pun anak engkau juga. Ya. Oleh karena itu tidak boleh beribadah dengan cara sentimen. Itu kan sentimen tu kan? Tak boleh. Satu yang kedua, kita tidak boleh beribadah seperti habis-habisan macam itu. 1/3 kata Rasulullah dah cukup banyak itu. Tak boleh semua sekali. Sesungguhnya kata Rasulullah, jikalau engkau meninggalkan para ahli warismu dalam keadaan kaya, maka itu adalah lebih baik
daripada engkau meninggalkan mereka dalam keadaan miskin meminta-minta kepada orang ramai. Jadi di sini juga Islam ini Mak Haji, Pak Haji mengingatkan kepada kita, jangan sampai nanti kita mati famili waris merempat. Ini kadang-kadang banyak model macam itu. Contoh gini ya, tadi duit banyak sebenarnya, si bapak ini sakit, masuk hospital, gunakan medisip habis. Oke? Pakai medisip anak, ada batasnya. Apalagi duit medisip habis, CPF habis, simpanan habis. Yang sakit tak sembuh lagi nih. Nah, ini cara Allah Ta'ala tengok ya. Sebab dulu ni semasa engkau hidup engkau bakhil. Nah, sekarang Allah tarik ini. Hati-hati. Dengan cara apa? Macam-macam cara. Salah satu di antara caranya tadi sakit. Gunakan duit medisip habis, duit CPF habis, simpanan habis. Mulailah keluarga meeting, apalagi nak gunakan duit ni, duit mana lagi nak ambil ya? Duit CPF bapak engkau dah habis, medisip habis. Medisip anak-anak boleh pakai tak semua. Maknanya kita ni tak ada duit. Sedang bapak engkau terlentang di hospital tu. Apa hal? Pikir, oh teringat. Ada tanah lagi. Tanah di mana? Di Melaka. Orang Melaka. Jadi bahanakan ini perlu duit untuk berobat. Jual tanah. Dapat duit, ya kan? Dapat duit, beli obat. Habis duit tu. Yang sakit tak sembuh lagi. Sebab apa? Allah Ta'ala tahu ada lagi, ada. Pikir-pikir apa lagi ya, tanah dah habis. Barang kemas mak lah. Untuk apalah mak berkemas-kemas kalau bapak pun tak sihat. Jual aja. Mak pun kata tak apa, jual. Cincin, gelang, rantai, semua jual. Duit untuk obat. Alhamdulillah duit habis, sakit tak sembuh lagi. Sebab apa? Allah Ta'ala tahu. Apa dia? Rumah engkau. Rumah tu terpaksa di downgrade lah. Downgrade. Yang tadi rumah tu 5 kamar, sekarang perlukan duit dijual, beli rumah hanya untuk 2 kamar. Hasil duit jual rumah, beli obat. Habis duit tu. Sakit tak sembuh lagi. Meeting lagi macam mana nak buat, dah tak ada lagi ni. Gigi mas mak ada sebiji aja. Ada gigi mas nampak situ lagi. Lalu beginilah mak. Apa nak buat? Sumber keuangan tak ada, jualkan rumah lagi. Rumah yang tadi daripada 5 bilik kepada 2 bilik, rumah 2 bilik pun jual. Perlukan uang untuk berobat, jual. Okey? Dapat duit. Beli obat. Duit habis, baru Pak Haji itu habis. Meninggal. Bagaimana perasaan? Cilaka punya orang tua. Udah habis semua, dah terjual, nak mati. Kalau mati dari awal kan mati kan senang. Tak sampai nak jual itu, jual ni, sampai gigi emas pun nak jual. Kalau ujungnya mati juga, kenapa sampai nak jual? Akhirnya engkau mati, yang hidup menderita. Rumah tak ada, duit habis. Faham tu Haji? Itulah cara Allah Subhanahu Wa Taala kadang-kadang nak tarik harta kita tu. Sebab kita kedekut sangat. Akhirnya ini harta kamu dimakan tidak, diminum tidak, hantar ke hospital. Kok sehat tak apa? Mati pula. Kalau yang mati juganya, kenapa lah sampai habis-habis? Yang kau mati satu hal, yang kami hidup menderita ni apa hal? Akhirnya numpang sana, numpang sini, ngamin sana, ngamin sini. Ya Allah, itulah dia. Jadi berhati-hati yang hidup ini. Kata Rasulullah, kalau kamu mati meninggalkan waris, jangan sampai warismu itu meminta-minta. Maknanya jangan sampai mereka kesusahan. Oleh karena itu dalam Islam sendiri pun tidak membenarkan bernazar, berinfak, bersedekah dalam arti kata semua sekali.
hanya diluluskan sepertiga. Tujuannya apa? Untuk nak menjaga kemaslahatan yang hidup. Itulah maksud hadis ini. Ya. Sesungguhnya tiada sesuatu nafkah yang engkau berikan dengan niat untuk mendapatkan keredaan Allah, melainkan engkau pasti akan diberi pahalanya, sekalipun sesuatu yang engkau berikan untuk makanan istrimu. Nah, jadi yang bentuk kebaikan itu memang kita disuruh. Berbuat baik itu memang dianjurkan. Tapi jangan sampai berbuat baik itu menjadi papa kedana. Nah, makanya Allah sebut apa? Wa anfiqu mimma razaqnakum. Dan hendaklah kamu menafkahkan sebahagian, sedikit daripada apa yang kau dapat. Itu makanya dalam bentuk sedekah itu tak ada standarnya, melainkan sekemampuan. Tak mesti nak sedekah sekian banyak lah. Hatta juga zakat tu makji zakat. Zakat hanya 2,5% aja. Maknanya kalau duit itu 1.000 baru $25. Betul enggak? $1.000 dikeluarkan $25. Itu pun kalau 1.000 dia tak masuk dalam nisab ya. Sekarang nisab zakat berapa? Berapa ribu? 6.000? Hah? Nah, katalah 6.000. Maknanya kalau mak haji ada simpan duit, masuk keluar masuk tak keluar tak masuk. Kemudian sampai ujung tahun mak haji tengok ada sisanya 6.000. Nah, contohlah ini 6.000 nih, saya tak tahu ini nisab zakat yang hari ini berapa. Contohnya 6.000 umpamanya. Maka disitulah baru wajib mak haji mengeluarkan zakat 2,5%. Hitungnya senang. Kalau $1.025, 6.000 berapa? 25. 125. 6.000 itu dikeluarkan 125 saja. Nampak itu Islam itu. Memberikan kemudahan. Bukan nak menyusahkan. Itu pun kalau ikut sekarang nih, setelah kita kemarin ada bincang-bincang, Ustaz, saya ini dah tak kerja. Tak ada kerja bermakna tak ada kemasukan. Uang simpanan saya itu ada dalam 50.000. Adakah saya, sedangkan saya ini belanja situlah semua sekali, yang hospitalnya apakah, adakah saya wajib zakatkan harta itu? Kalau ikutkan kepuluhan yang hamba Allah nih, kita hitung-hitung, dia tak wajib zakat itu. Demi menjaga kemaslahan masa depan dia. Yang dia pula setiap 3 bulan sekali hospital. Ya. Belanja dapur, belanja itu, belanja ini. Duitnya 50.000 itulah. Kalau 50.000 itu habis dia hidup, celakalah dia. Cuma dia minta-minta, ya Allah, habis duit itu habislah aku. Habislah duit itu. Jangan sampai duit aku habis, aku masih hidup. Menggelabah. Ya. Nah, kalau dalam bentuk pahala, kata Rasulullah, dengan kamu memberi makan kepada anak istrimu pun, itu dah kira sedekah. Nah, ini ada dua. Pertama, tak semestinya kita bersedekah itu dengan memberikan kepada orang lain. Umpamanya zakat. Sedangkan tadinya hamba Allah ini tidak tergolong dalam golongan orang yang wajib zakat. Bagaimana dia nak dapatkan pahala sedekah tu? Zakat itu kan sedekah ya, sedekah wajib kan. Nah, memang engkau tak dapat pahala sedekah wajib, tapi pahala sedekah sunat hari-hari engkau dapat. Mana dia? Anak istri yang diberi makan itu oleh suami, itu sedekah suami kepada istri. Kalau begitu mana sedekah istri kepada suami? Berbuat baik itu dihukum sedekah. Si istri yang memasakkan itu semua, yang menghidangkan semua itu, yang mencuci pakaian itu, menggosok pakaian itu dikira sedekah istri kepada suami dan anak-anak. Paham itu? Dengan catatan ikhlas. Tapi sekarang mak haji pahala sedekah ini dah berkurang.
Kalau tadi kata Nabi, cuci pakaian suami satu helai saja. Dengan penuh keikhlasannya. Cuci pakaian sehelai. Ya. Kemudian melayan suami dengan baik. Mengurus makan minumnya. Kemudian istri yang demikian ini mati dia. Suaminya reda di atas kematian istrinya. Maka istri yang demikian ini boleh masuk surga melalui pintu mana saja yang dia suka. Luar biasa. Nah, jadi ini istri dalam bab cuci menyuci dah tak dapat pahala lagi sebab yang nyuci mesin basuh. Kalau makku dulu cuci sampai meleleh ketiak tu. Betul tak Haji? Itu memang besar pahalanya tu. Sekarang kan tidak. Mak Haji boleh adjust ini time. Kadang-kadang udah bersih, dah kering, dia bagi tahunya. Maji, katanya kan. Malah sekarang pula sudah ada yang mesin pengering, sudah ada. Tak payah lagi nama Haji nak sidai dulu kan pakai sidai itu kan. Itu berat juga itu. Nak cucuk kan tu. Sekali pula kain tu lebih berat daripada Mak Haji, terlungkup ke bawah sana, meninggal. Sekarang tak payah gitu lagi. Ada mesin pengering kan. Subhanallah. Tapi itu Mak Haji mengurangkan pahala. Sebab kata Nabi, pahala yang besar itu ialah amalan-amalan yang sulit-sulit. Yang orang susah nak buat. Makanya Nabi kata, kenapa ya Rasulullah engkau suka berpuasa bulan Rajab, bulan Sa'ban? Sebab kata Nabi, ini bulan banyak dilupakan orang. Maknanya banyak orang tak buat, aku buat kata Rasulullah. Kenapa pahala salat tahajud itu besar? Sebab itu banyak orang tak buat. Kalau kita buat, pahalanya besar. Yang sulit-sulit, yang rumit-rumit. Makanya ibadah kita dengan ibadah orang kampung sama-sama ibadah. Tapi pahala berbeda. Orang kampung nak ambil uduk pergi belakang rumah itu. Angkat air pakai timba tu kan. Tarik begini. Makanya ibu-ibu di kampung tu dia punya masal ni gemuk-gemuk. Tarik air dalam timba itu. Mak Haji kuncup dada pasal apa? Pusing kan siup. Pusing karet. Sekarang dah tak pusing lagi Mak Haji. Ulur ke sini tangan, zoom, gini keluar air. La ilaha illallah. Itu pun malas kita lagi tu. Malas. Makanya terlalu banyak nikmat itu kadang-kadang bukan hanya menjadi bagus. Jangan silap. Jangan Mak Haji rasa kalau Mak Haji pergi haji dapat hotel dekat dengan masjid bagus walaupun bayaran mahal. Belum tentu Mak Haji bagus. Pasal apa? Pasal dekat punya, datang pun lambat. Mereka yang datang tinggal jauh-jauh daripada masjid, datangnya awal, balik pun penghabisan. Mereka datang tadi salat zuhur, tak balik asar, tak balik maghrib, tak balik isyak, baru balik. Berapa lama mereka duduk di masjid iktikaf? Baca Quran, berzikir. Mak Haji tak? Pasal dekat. Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi. Nak baca Allahumma anta salam pun tak sempat. Allahumma terus jalan aja. Panas lah you. Di hotel lagi bagus lah. Ada aircon, ada itu. Memanglah. Jadi jangan kita rasa ya, kaya itu belum tentu baik dibanding miskin. Kaya kalau disalurkan di jalan Allah baguslah. Tapi kalau kaya hanya untuk berpoya-poya, miskin lagi bagus. Sebab apa? Sebab tidak ada tanggung jawab di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Jadi Mak Haji niatkan ya bahwa apa yang kita berikan kepada anak istri, niatkan itu sebagai ibadah. Niat saja, jangan pula sengaja aku kasih engkau makan karena Allah Ta'ala. Tak payah macam ayam pula dua orang tua tu. Nah, ini amal yang tidak perlu berniat, automatically. Ya, automatically. Yang penting ikhlas. Istri juga begitu tadi, masakan suami, melayan suami semua ikhlas. Diberi keistimewaan oleh Allah, mati istri redha suami, boleh masuk surga bebas pintu manapun. Bukan senang itu.
Ini yang pernah disebut Nabi, orang yang boleh masuk surga melalui pintu mana yang dia suka hanya Abu Bakar As-Siddiq. Sebab segala amal ada pada Abu Bakar As-Siddiq itu. Tapi orang perempuan cukup dengan cara yang sebutkan Nabi tadi. Melayan suami, makan minumnya, tempat tidurnya, membersihkan pakaiannya, mati, surga menanti. Kalau soal redha suami jangan bimbang. Tak ada suami yang tak redha istri mati. Kalau tak pagi, kalau maju tak payah tanya, nanti balik aja, bang, kalau aku mati abang redha tak? Apa katanya. Tak, aku nak tanya abang, kalau aku mati abang redha tak? Bukan redha, 100 kali redha. Kalau boleh sekarang lagi aku mati. Ya. Jadi soal lesson redha jangan bimbang. Redha tak Pak Haji? Pak Haji tak berani, nanti balik tak masuk pintu. Nah, ya, redha. Jadi melainkan apa kata itu? Sesungguhnya tiada sesuatu nafkah yang engkau berikan dengan niat untuk mendapatkan keredaan Allah, melainkan engkau pasti akan diberi pahalanya. Sekalipun sesuatu yang engkau berikan untuk makanan istrimu. Jadi jangan tentukan kepada banyak tak banyaknya. Yang penting keikhlasan itu dan sesuai dengan hukum. Tadi saya katakan jangan kerana nak berbuat baik sampai keluarga pun tidak mempunyai tempat berteduh, ibaratkan rumah. Tak ada punya harta ditinggalkan. Padahal tadi harta banyak, tapi si wapak ni wakafkan semua. Sehingga waris tak mendapat apa-apa. Itu bukan cara dalam Islam. Ya. Nah. Abu Ihsa meneruskan huraiannya. Saya berkata lagi, yakni apakah saya ditinggalkan di Mekah setelah kepulangan sahabat-sahabatku itu? Beliau menjawab, sesungguhnya engkau itu tiada ditinggalkan. Kemudian engkau melakukan suatu amalan yang engkau maksudkan untuk dapat keredaan Allah, melainkan engkau malahan bertambah derajat dan keluhurannya. Barangkali sekalipun engkau ditinggalkan kerana usia masih panjang lagi, tetapi nantinya akan ada beberapa kaum yang dapat memperoleh kemanfaatan daripada hidupmu itu, yakni sesama kaum muslimin, baik manfaat duniawi ataupun manfaat ukhrawi, dan akan ada kaum yang lain memperoleh bahaya dengan sebab masih hidupmu tadi, yakni kaum kafir. Sebab menurut riwayat Abu Ishaq ini tetap hidup sampai pembatasan Irak dan lainnya, maka ia diangkat sebagai gubernur di situ dan ia menjalankan hak dan keadilan. Ini satu. Khidmat maknanya kita mendapatkan pahala itu tidak hanya dengan materi. Khidmat kita juga. Kerja-kerja yang kita lakukan, contoh ini ya, macam kerja masjid ini, noja apa semua itu, mereka ni kerja ini, ya. Itu khidmat kan? Dengan adanya khidmat mereka, kita mendapat kemudahan. Adanya pembersih masjid, kita mendapat kemudahan, kebersihan. Adanya tadi pengurus-pengurus di luar sana tu untuk mengurus kita duduk gini semua. Itu khidmat, dikira pahala. Jadi maknanya, katanya tadi ini, macam inilah kata Rasulullah, kamu berkhidmat. Kamu tinggal di Mekah, kamu berkhidmat. Seperti dulu orang dulu apa? Kerja Mekah tu. Suqyah tu apa? Menyediakan minuman-minuman untuk orang-orang yang datang ke Mekah. Menyediakan makanan-makanan mereka yang datang di Mekah, tamu-tamu Allah ni. Ini semuanya khidmat. Pun dapat pahala. Yang pentingnya tadi tu niat kita tu. Oleh kerana itu Maji, apa juga kerja-kerja baik kita tu, niatkan kerana Allah. Sama ada kita dapat ganjaran pahala itu semasa kita hidup di dunia ni atau di akhirat, pasti dapat. Dalam arti kata lain, jangan kita membuat sesuatu tu nak dapatkan sesuatu di dunia, jangan. Tak kamu niatkan pun sesuatu dunia kamu dapat.
Sebab kata Rasulullah, orang berbuat baik ni, dia macam menanam padi. Padi yang ditanam, rumput-rumput pun tumbuh itu. Paham? Yang ditanam itu apa? Padi. Tapi rumput-rumput tumbuh. Itu berbuat baik. Tapi kalau rumput yang kamu tanam, takkan mungkin padi tumbuh. Paham itu? Nah, jadi berbuat baik itu jangan bosan, jangan memilih apa juga yang terlalu yang boleh kita lakukan, sehingga kata Nabi membuangkan batu-batu kerikil di tepi jalan itu pun dikira khidmat itu. Batu kerikil, kenapa itu? Ya walaupun batu itu batu kecil, tapi dia boleh membahayakan orang, terpijak, terpeleset, kaki jatuh. Bahaya kan? Tapi dengan dibuangnya batu-batu kerikil tadi itu khidmat pun dapat pahala. Apalagi khidmat? Senyum itu kata Allah pahala. Senyum itu sedekah. Tapi sekarang kita nak senyum dah susah, mulut tutup. Engkau ni senyum ke ni atau marah? Tak nampak Maji ni marah kah, senyum kah, bangun kah, tidur kah? Aku tak nampak, sama je aku tengok. Nah, jadi adangkah mudahnya kita dapat pahala. Nah. Abu Ishaq ini tetap hidup sampai pembebasan Irak dan lainnya, maka ia diangkat sebagai gubernur di situ dan menjalankan hak-hak keadilan. Ini khidmat. Nah, jadi ini satu lagi yang saya sampaikan ya. Di samping kita berkhidmat, kita dapat gaji ya. Kalau dia hanya berkhidmat untuk nak dapatkan gaji itu, dia tak dapat pahala, rugi. Sebab apa? Nawaitu dia duit. Duit itu dapat. Kata Nabi, innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imri'in ma nawa. Jadi lain kali orang yang bekerja yang ikhlas di samping gaji itu lain. Dia kerja itu betul-betul. Bukan setakat dia nak mendapatkan upah itu saja. Tapi dia ada sampingan dia. Dia bukan nak sekadar nak duit saja. Dia nak dapatkan pahala. Contoh ginilah. Baik, contoh. Kalau ikutkan kerja-kerja masjid ni, nak gaji tak mencukupi sebenarnya. Betul enggak? Tapi dia Ustaz, tak apa, saya gaji itu tak apa, yang penting saya nak khidmat rumah Allah. Nampak itu? Jadi ada nilai tambah. Jangan hanya semata nak duit-duit tu. Ingat, engkau tanam padi, rumput engkau dapat, jangan bimbang. Tapi jangan kau tanam rumput, padi tak akan kau dapat. Jadi khidmat itu, saya katakan tadi, duit pun dapat, pahala pun dapat. Pastikan itu. Pastikan kerja yang kita buat itu dapat dunia akhirat. Dunia upah, akhirat pahala. Kalau kita hanya melakukan tugas tanggungjawab, itu hanya sekadar kata orang apa? Melepaskan batuk di tangga. Macam tadi saya katakan ibu-ibu di rumah, banyak khidmat itu, cuci piring, cuci pakaian, mengemop lantai, ngurus anak, ngurus suami. Jangan hanya ibu rasa itu sebagai tanggung jawab, tapi pastikan itu sumber pahala. Aku buat ini, memanglah tanggung jawab aku sebagai seorang istri, memasak, betul. Tapi di samping itu juga dia mengharapkan pahala. Redha Allah. Jadi dengan demikian, Mak Haji masak pastinya bagus-bagus. Bukan asal masak. Sampai kadang-kadang dirasai 2-3 kali, nak sedap. Kurang apa lagi ni? Sampai terkebil-kebil mata dia. Nakkan masak tu sedap. Sebab dia maukan suami yang makan itu happy. Bukan tanggung jawab, aku masak udah, kau nak makan kau mau puasa, sedap tak sedap kau telan. Tampak. Itu namanya melepaskan batuk di tangga. Ini tidak, dia memang servis habisan. Sampai saya katakan tadi, dia merasakan gula itu sampai 2-3 kali. Kurang apa ya? Lalas kurang ajar. Sampai kadang-kadang dia puasa pun dia lupa, dirasa sekali baru ingat puasa. Alhamdulillah, katanya lupa puasa tak batal kan. Pastikan tu Pak Haji. Kalau tidak rugi kita.
Contohlah, kalau tadi hanya setakat tanggung jawab yang maji dapat, lepas tanggung jawab, habis. Habis itu aja lah, pahala tak ada. Sebab tadi dia merasakan itu tanggung jawab, jangan. Jelaskan itu dia merupakan satu, jadikan amal saleh. Nah, ya Allah, sempurnakanlah pahala untuk sahabat-sahabatku dalam hijrah mereka itu, dan janganlah engkau balikkan mereka pada tumitnya, yakni menjadi murtad kembali sepeninggalannya nanti. Tetapi yang miskin, yaitu rugi, ialah Sa'ad bin Khawlah. Rasulullah SAW merasakan sangat kasihan padanya sebab dia mati di Mekah. Ini maknanya apa? Kemarin kan Nabi suruh berhijrah. Sepatutnya kalau dia ikut berhijrah tu bermakna dia ikut perintah Allah dan Rasul, ya kan? Tapi siapa ini tadi, Sa'ad bin Khawlah ni, dia tak ikut berhijrah. Akhirnya dia mati di Mekah. Kata Rasulullah, kasihan. Kenapa kasihan? Sepatutnya dia boleh dapat pahala yang besar dalam hidupnya. Tapi dia tidak ikut. Dan barangkali ini Khawlah ni sebabnya tak ada sebab. Kalau umpamanya sakit, tak boleh hijrah, itu lain. Ya. Ini si Khawlah ni barangkali dia mengelat, bukan dia sakit. Akhirnya dia mati di Mekah. Tak ikut berhijrah. Ini maknanya apa? Kalau kita boleh buat sesuatu, boleh kita buat. Tetapi kita tidak buat, sampai akhirnya langsung kita tak boleh buat. Bermakna kerugian yang kita ada. Ini hari tadi tak ada apa-apa sebenarnya, boleh mengaji. Tapi kata nantilah, sekejaplah, demamlah, itulah. Akhirnya tak mengaji. Maka dia tak dapat apa? Yang satu mengaji ni pula, nak ikutkan sakit, memang sakit. Nak ikutkan kepala lutut ni memang tak boleh berjalan. Tapi, aku paksakan. Tak boleh berjalan, merangkak pun aku pergi. Pergi dia. Kalau ikutkan langkah pertama tadi memang tak pergi. Tapi dia lawan itu. Sebab antara boleh dengan tak boleh. Antara boleh dengan tak boleh. Kalau ikutkan tak boleh, ya tak boleh. Tapi kalau ikutkan boleh, ya boleh. Jadi di hadis ini juga mengajarkan kepada kita, ini termasuk model-model macam kita nih. Kita nih nak buat amal besar-besar nih, nak bangun tahajud daripada pukul 1 sampai pukul 3 pagi, susah. Betul enggak? Itu bukan label kita. Tapi jangan mengingatkan itu nak susah. Kalau kita berkata susah, kita perlu juga bertanya, bila aku senang? Kenapa kita harus mengajukan sesuatu yang susah? Tak pernah kita mengatakan bertanya, bila aku senang? Mesti begitu. Contoh lagi, kalau waktu muda macam ini aku tak boleh buat, apakah dah tua nanti aku boleh buat? Mesti ada soalan jawapan macam gitu. Kalau sehat macam ini aku tak boleh buat, apakah sakit aku boleh buat? Kan tak mungkin. Dengan demikian apa? Kita buat. Jangan ikutkan perasaan-perasaan. Ya, perasaan itu kan nafsu. Nafsu itu biasanya itulah dia senjata syaitan. Syaitan senjatanya nafsu kita. Artinya apa? Apa yang ada pada diri kita itulah yang digunakan syaitan untuk merusak kita. Justru kita tak merasa rugi, tak merasa sakit. Sebab apa? Alat-alat yang digunakan syaitan ialah yang ada dalam diri kita. Bukan yang di luar diri kita. Contoh dia apa? Nafsu. Nafsu ini kan 3 fungsinya. Ingin senang, ingin menang, ingin kenyang. Itu nafsu. Ingin menang, tak mau kalah. Ingin senang, tak mau susah. Ingin kenyang, tak mau lapar. Dia 3 nih. Kalau ini diikutkan ketiga-tiga nih, habis kita. Ya. Nak senang. Aku nanti sedekah, manakala aku dah kaya. Bilang kau nak kaya. Nak nunggukan kaya, lalas tumbuh pula kayap. Tu. Jangan. Ini hari aku boleh buat, ini time aku buat.
Dan aku akan buat sampai aku tak boleh buat. Begitu. Itu mesti ada prinsip dalam hidup. Ya. Jadi Sa'ad bin Khawlah itu dianggap sebagai orang yang miskin dan rugi karena menurut riwayat dia tidak mengikuti hijrah dari Mekah. Nah, padahal hijrah itu adalah perintah Allah dan Rasul. Manakala perintah Allah dan Rasul itu kita buat, pastinya dapat apa? Dapat pahala. Jadi dia rugi karena tidak ikut berhijrah. Sebahagian riwayat yang lain pula mengatakan bahwa ia adalah mengikuti hijrah, bahkan pernah mengikuti perang Badar pula, tetapi akhirnya dia kembali ke Mekah dan terus wafat di situ sebelum pembebasan Mekah masa itu. Ada kata riwayat demikian, ya. Maka ia rugi karena lebih sukanya kepada Mekah yang masih di bawah kekuasaan kaum kafir sebagai tempat akhir hayatnya. Ada lagi riwayat yang menyebutkan bahwa ia pernah mengikuti hijrah ke Habasyah, mengikuti pula perang Badar, kemudian mati di Mekah pada waktu Haji Wada tahun 10. Ada lagi yang meriwayatkan kematiannya pada tahun 7, pada waktu perletakan senjata antara muslimin dan kaum kafirin. Jadi kerugiannya adalah karena kehilangan pahala yang sempurna sekiranya dia mati di Madinah, tempat ia berhijrah dengan maksud semata-mata karena Allah. Ya. Jadi ini juga satu pengajaran. Kalau bahasa kita ni, si Khawlah ni silap langkah. Kadang-kadang silap langkah itu boleh merugikan. Kalau tadinya dia pergi ke ikut berhijrah umpamanya, tidak terus bertahan di Mekah, ikutkan hukum waktu itu ya. Mati di Madinah itu lebih baik, sebab Madinah waktu itu sudah di bawah kekuasaan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sedangkan Mekah waktu itu masih lagi dalam cengkaman orang kafir Quraisy. Nah, jadi kalau kemarin dia mati di Madinah, dia mendapat pahala yang banyak. Mati di Mekah, dia tak dapat apa-apa, malah dapat kerugian. Sebab apa? Sebab tadi dia boleh berbuat, tapi dia tak buat macam saya katakan tadi. Dia boleh ikut berhijrah, tapi dia tidak mengikuti hijrah itu. Maknanya silap langkah. Ini namanya penyesalan di belakang. Kalau kemarin aku buat. Macam kita juga, waktu kita ada duit, kita lupa nak sedekah, nak infak. Begitu duit dah habis, kalau itu hari jikalau, andai kata, itulah tasbih dia. Itu kita pun banyak begitu. Bak kata hadis Melayu, kadang-kadang kita ni sudah tersepak baru tengadah. Jadi jangan sampai, contoh aja ya, macam saya katakan ni, jangan sampai nanti dah sakit, baru kita mengingat, alamak kalau itu hari aku sehat, waktu aku sehat kemarin. Itu menambah azab sebenarnya. Jangan sampai silap langkah. Nabi dah sebut sehat sebelum sakit, maknanya kamu tak sehat selama-lamanya. Waktu sehat gunakan, sebab kamu tak sehat selalu. Senang sebelum susah, kenapa itu? Kita tak senang selama-lamanya. Ya, dan penghabisan hidup sebelum mati, maknanya kita tak hidup selama-lamanya. Jadi buat apa yang patut kita buat, apa yang termampu kita buat. Kalau kita tak boleh buat semua, jangan tinggalkan semua. Dan jika ada peluang-peluang untuk kita nak berbuat baik itu, jangan ditangguh-tangguhkan lagi. Itu biasa tu nantilah. Akhirnya nanti habis, yang dinanti pun tak datang. Itu kebanyakan kita. Ya. Baik. Kemudian as-sabi' an Abi Hurairah Abdurrahman bin Sakhr radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam innallaha la yanzuru ila ajsamikum wala ila suwarikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum rawahul Muslim. Di sini Nabi sebut apa? Ingat, sesungguhnya kata Rasulullah, Allah itu tidak melihat kepada tubuh badanmu. Tidak pula Allah melihat kepada bentuk rupa wajahmu, tetapi Allah melihat kepada hatimu sekalian. Jadi di sini kita hidup, jangan nak membangga-banggakan, oh saya cantik. Innallaha la yansuru ila suwarikum. Allah tak lihat kepada cantikmu itu. Ya.
Cantik-cantik pun ujungnya busuk makan ulat juga. Cuman kalau kita ditakdirkan Allah Ta'ala memang cantik, alhamdulillah. Mak Haji ni cantik lah. Memang lah. Udah melonjak. Dan jangan ada kita merasa aku cantik, engkau jelek. Itu menghina Allah Ta'ala. Kenapa? Yang menjadikanmu pun Allah, yang menjadikan aku pun Allah. Bermakna kalau kamu puji aku cantik, pastikan kau puji Allah. Tetapi jika kamu menghina yang jelek, itu pastinya kamu menghina Allah. Yang jelas, innallaha la yansuru ila suwarikum. Allah tidak lihat kepada bentuk kamu. Tinggikah, lampaikah, kuruskah, gemukkah, itu sama. Ya. Jangan mentang-mentang kurus. Tak mati kunnya. Yang gemuk mati. Lah. Kurus pun mati. Gemuk lagi cepat. Pasal apa? Kolesterol kencing manis. Itu aja. Kita ni kadang-kadang Mak Haji sibuk kita merawat badan. Wah, jaga makan, jaga itu, jaga ini, bagus. Tapi kalau engkau menjaga merawat badan, kenapa engkau tak merawat iman? Sepatutnya rawat badan, rawat iman. Di antara badan dengan iman, iman dulu dirawat, baru badan. Ini tidak. Hari-hari mencerminkan wajah mencerminkan muka, mencerminkan wajah terbalik. Hari-hari mencerminkan muka. Di depan cermin kan begitu. Hari-hari. Kadang-kadang lubang hidung pun tengok juga. Tapi pada masa yang sama dia lupa mencerminkan hatinya. Memang kau muka lawa, tapi hati engkau lewe tau. Muka engkau cantik, hati engkau busuk. Sebab apa? Yang kamu rawat selama hari ini hanya muka. Makanya banyak di mana-mana itu tumbuhan tuh spa tu kan. Itu merawat apa? Merawat muka. Mana ada merawat hati? Inilah tempat merawat hati. Rumah Allah ini. Ini kita tengah merawat hati lah ni. Padahal tadinya Allah tidak pandang kepada wajah kita. Innallaha la yansuru ila suwarikum. Jadi jangan berbangga dengan kecantikan-kecantikan kita. Maaf. Asal kejadian kita manusia lebih rendah, lebih hina daripada asal kejadian ayam. Ayam tu berasal daripada telur. Telur boleh dijual beli, digoreng, direbus. Apalagi telur ayam kampung, lagi mahal. Betul enggak? Asal manusia apa? Asal manusia kita mimma indafik yakhruju min baini sulbi wat taraib. Asal kita manusia daripada air yang keluar daripada tulang sulbi, namanya air mani. Itulah asal kita. Bayangkan kalau air mani itu masuk dalam botol ni, jual di pasar, laku tak? Mak Haji, ini air mani tahu. Kalau diminum sehat walafiat. Orang beli kah? Gila engkau kata orang. Tapi kalau Mak Haji, ini telur ayam, telur, murah. 1 biji, 10 biji, $2. Orang rebut tak? Berebut orang. Jadi kalau nak banggakan kejadian itu, ayam tu patut berbangga. Kita tak nak bangga apa? Wala ila suwarikum. Tadi jasad maknanya tubuh badan. Oh, kalau orang Indonesia bilang apa? Ganteng kalau orang lelaki. Kalau orang perempuan panggil apa? Cakep. Kalau perempuan panggil cakep. Kalau tak cakap maknanya bisu lah tu ya. Walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Yang menjadi perhatian Allah itu ialah hati kita masing-masing. At-taqwa hahuna kata Rasulullah. Takwa itu di hati. Manakala takwa itu di hati, selagi hati kita ni kotor Mak Haji, Pak Haji, selagi itu susah kita nak bertakwa. Contoh,
Takwa itu adalah benda yang mulia, benda yang baik. Maka benda yang baik ini memang pantas diletakkan di tempat yang baik. Umpama Mak Haji punya berlian, takkan Mak Haji taruhkan di pinggir jalan tu, taruh bersepah-sepah di rumah kan tidak. Sebab ini berlian, benda yang berharga, benda yang cantik. Maka Mak Haji simpanlah dia di tempat yang cantik. Berlian yang cantik disimpan di tempat yang cantik. Betul? Begitulah takwa itu benda yang cantik mesti disimpan di hati yang cantik. Masa takwa yang cantik disimpan di hati yang busuk? Tak menjadi dia, tak mau dia. Itulah perlunya membersihkan hati, tanzihul qulub. Tanzihul qulub, membersihkan hati. Itulah kerja ahli-ahli sufi di Mak Haji. Hasbi Rabbi Jallallah, ma fi qalbi ghairullah, Nur Muhammad sallallahu la ilaha illallah. Itu cara mereka membersihkan hati itu. Hasbi Rabbi Jallallah, cukuplah Allah yang agung itu Tuhanku. Ma fi qalbi ghairullah, tak ada apa dalam hati ini melainkan Allah. Kita dalam hati kita ni lain, cemburu, hasad, dengki, riak, sombong, angkuh, eson le orang, semua ada sini. Oleh itu nak berdoa, mana mungkin diterima Allah Ta'ala doa kita? Innallah la yuqbalu doa min qalbin lahin, kata Allah. Allah tak terima doa yang daripada hati orang yang lalai, hati yang sombong, hati yang kotor. Jadi kalau Mak Haji ada berdoa di tempat-tempat mustajab tapi tak nyata tak mustajab, periksa hati itu. Mungkin tadi doa yang kamu sebut itu keluar daripada hatimu yang hasad. Mungkin doa tadi yang kau baca, ya Allah, kamu keluarkan kalimah yang baik daripada tempat yang kotor. Oh, mana mungkin Allah ijabah doa kita? Ya, Allah istilahnya Allah pekakkan telinganya, Allah pejamkan mata, tak mau dengar, tak mau lihat. Ada itu nanti pada hari akhirat. Allah tidak mau melihatnya, Allah tidak mau mendengarnya, memekik dia, menjerit dia, minta tolong dia, tapi Allah bagaikan tidak mendengar. Sebab apa? Dia selama hari ini berdoa, bercakap, berbuat baik, tapi sumbernya daripada hati yang kotor. Maka tadi dibaca wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisin. Manakala cakap masalah ikhlas, itu maknanya cakap hati. Sebab ikhlas itu sumbernya di hati. Nah, jadi berhati-hati. Nah, itu kan sering nenek-nenek gitu bilang berhati-hati. Kan tak sebut, kau nak ke mana? Nak ke pasar. Bermata-mata ya. Kan tidak. Berhati-hati. Cakap hati-hati. Berjalan hati-hati. Melihat semua hati-hati. Sebab hati itulah sumber. Idza salahat salahal jasad. Manakala hati kamu baik, baiklah tubuh badanmu. Wa idza fasadat. Manakala rusak, ya rusak. Jadi Mak Haji Pak Haji sekalian, mulai sekarang bersihkan hati, lebih-lebih lagi kita nak menyambut bulan suci Ramadan. Apa tata cara menyambut persiapan bulan Ramadan? Salah satu di antaranya lah menyucikan hati kita. Bulan yang suci, mestilah kita sambut dengan hati yang suci. Sebab apa? Kadang-kadang ada orang nak menyambut Ramadan ni dengan hati tak suci. Apa dia? Mengeluh. Alamak, 2 bulan lagi puasa lah. Alamak. Kalau puasa kenapa? Aku soal makan tu tak salah. Tapi aku tak boleh tahan minum tu lah. Artinya apa? Dengan datangnya puasa tu dia sudah mengeluh. Dan yang banyak mengeluh ni yang punya restoran. Alamak, Ramadan nanti puasa. Macam mana kedai ni tutup tak tutup? Kalau tutup macam mana nak bayar sewa? Dia sewa di sebulan tu dihitung dia. Dia untung 11 bulan tu dia lupa. Nampak tu manusia. Tapi Pak Ustaz boleh tak jualan bulan Ramadan? Boleh. Tapi pastikan orang yang membeli itu orang yang bukan Islam. Jadi terpaksa pula nanti kalau Pak Haji Mak Haji jualan makanan, ada orang tanya nak jual,
Kamu Islam? Mana IC? Tengok Islam kat dalam. Kata itu kamu itu pergi jalan lah Mak Haji, banyak cantik kau. Itu masalah. Sebab menghadapi orang tak beriman itu kan susah. Ya kan? Yang menjadikan hidup senang dunia akhirat itu bukan duit, bukan pangkat, iman. Orang yang tak berduit beriman selamat. Orang yang berduit tak beriman celaka. Orang yang tak berpangkat beriman selamat. Orang yang berpangkat tak beriman celaka. Bermakna yang menyelamatkan hidup itu apa? Iman. Manakala orang itu beriman, dunia selamat, akhirat selamat. Kalau orang tak beriman, dunia tak selamat, akhirat melarat. Jadi pastikan iman. Ya. Kemudian hadis yang selanjutnya, time pun sudah lanjut. Kita mengaji hanya satu jam. Ya. Akan datang kita lanjutkan as-saminu, yang ke-8. Ya, ini masih lagi, hadis kita ini masih lagi berkenaan dengan niat-niat semua ya. Nah, buku-buku sudah dapat, kitab sudah dapat? Ya. Siapa Pak Haji dah tu? Berapa biji? Dua biji? 2 jilid ya? Jilid 1 dengan jilid 2 ya? Oh, tak apalah. Memang dia tak kasih beli, kemarin saya nak beli jilid pertama dia tak kasih. Dia kata mesti beli 2 sekali. Tak apalah. Simpan buku tak apa. Ya. Tapi jangan Pak Haji beli tanpa tak dibaca Pak Haji ya. Ya. Nah, mudah-mudahan minggu hadapan kita dapat ketemu lagi dan sampai pengajian kita ini bulan Ramadan kita terus mengaji ya. Jadi jangan kita bimbang. Mohon kepada Allah Subhanahu wa taala kesehatan dan kesempatan. Ya, minta kepada Allah apa? Kesehatan dan kesempatan. Kadang-kadang ada orang sehat tak sempat. Ada pula orang sempat tapi tak sehat, itu di hospital tuh. Banyak time-nya di hospital kan. Tapi bukan tak sehat. Kita boleh bergerak nih ada 2, sehat sempat. Kalau kita sehat tak sempat, tak datang. Macam yang tak datang tu lah. Dia sakit, tak. Kenapa tak datang? Tak sempat. Yang satu pula, kenapa kau tak datang? Kau tak sempat. Aku bukan tak sempat, tak sehat. Nampak? Kamu kenapa boleh datang? Aku sehat, aku sempat. Jadi kita ini 2 model kita, sehat dan sempat. Jadi gunakan kesehatan dan kesempatan. Minta kepada Allah, ya Allah, berilah aku kesehatan dan juga kesempatan. Mudah-mudahan aku dapat mengisi hidupku hari-hari dengan redamu ya Allah. Kata Nabi, baca pagi, petang. Pagi makna setelah salat subuh, petang makna setelah maghrib. Sekurang-kurangnya 3 kali. Raditu billahi rabba. Terus wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyyan wa rasula. Sekurang-kurangnya 3 kali ba'da subhi wa ba'dal maghrib. Setelah salat subuh dan setelah maghrib. Insyaallah kata Nabi, kamu kemana pergi mendapat redha Allah. Insya Allah. Baik. Yang kedua sebelum berpisah ini, saya nak tunjukkan kepada tuan, nanti kalau tuan buka Facebook kita, Ahmad, ingat ya, Ahmad Dahari Services Private Limited. Oke? Dapatkan ini ya. Kemudian dapat ini, Mak Haji boleh scan. Ini apa ini? Ini adalah acara yang akan kita adakan sempena menyambut Ramadan, forum yang bertajuk Hikmah di Sebalik Musibah. Apa hikmah-hikmah yang kita dapat di balik musibah yang kita terima. Ya. Forum ini akan kita adakan pada hari Sabtu tanggal 3 April 2002. Berapa? 3 April. Tempatnya di mana? Tempatnya di rumah masing-masing.
Macam mana caranya? Nanti kita adakan live melalui Facebook kita Ahmad Spesies, TV Ahmad Spesies. Jadi kita semua nanti berada di rumah masing-masing mengikuti live ini, ya. Dan pada masa yang sama juga kita akan mengadakan tahlil arwah. Jadi di sini nanti kalau Pak Haji Mak Haji klip ini ada keluar borang, di situ ada nama-nama arwah sebanyak 5 orang. Kemudian setelah itu diisi kirimkan balik melalui ini juga. Nah, kemudian syaratnya nak maji kirim tu mesti ada pinautnya. Seberapa terserah di situ ada tertulis. Itu satu. Yang kedua, kemarin dulu tahun 2020 kita kan mengadakan tahlil arwah juga kan. Sudah kita sign agreement dengan masjid ini, dengan Masjid Yusuf Ishak ini. Hari bulannya sudah kita tetapkan, semua kita tetapkan, tapi datangnya COVID-19 semuanya buyar. Buyar dalam arti kata bukan kita tak buat di masjid ini sebab tidak dibolehkan. Kami buatlah melalui di rumah. Itu pun tak boleh ramai-ramai. Waktu itu tak boleh lebih daripada yang datang tu 2 orang ke rumah. Sekarang baru ada 8 orang kan? Baru boleh 8 orang. Waktu itu tak boleh. Tapi kami sebagai penganjur tetap bertanggung jawab membuat apa yang telah kami janjikan. Yakni bacaan Yasin, tahlil dan doa sebagaimana yang kita hajatkan. Cuma yang tak dapat kita lakukan ialah memanggil makan. Sebab yang tukang masak pun tak ada, tempat pun tak ada. Jadi uang itu kemana pergi? Ada yang bertanya. Tapi bertanyanya terkadang-kadang macam tak patutlah. Kemana itu uang perginya, disalurkan kemana? Dalam hati berapa banyak engkau kasih uang itu? Sampai nak salurkan kemana? Kami sudah salurkan uang itu. Dan kami telah membagi-bagi kepada yang berhak. Ya. Mudah-mudahan itu semua adalah menjadi amal jariah kita bersama. Tetapi jika ada di antara ibu-ibu yang kurang senang, Ustaz aku nak minta duit itu balik, jumpa dengan saya. Berapa ibu kasih kemarin aku tak ikhlas umpamanya, walaupun Ustaz sumbangkan aku tak ikhlas, aku minta balik duit itu. Jumpa dengan saya, seberapa saya akan ganti. Tapi pahala itu aku ambil lah kan. Tetapi jika ibu bapak mengikhlaskan semua, sama-sama kita meraih pahala di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Tentu Allah yang akan membalas dengan lebih baik, dengan lebih banyak lagi. Jadi di sini saya ingin pengistiharan Bapak Ibu sekalian. Apakah itu uang diikhlaskan? Ikhlas, kita ikhlas. Ini cakap dalam masjid. Jangan ikhlas, nanti di luar masjid cakap lain. Saya perlu tanya balik. Itu uang sudah diikhlaskan? Terima kasih, alhamdulillah. Saya tak bisa balas maji, hanya saya meminta kepada Allah agar membalas dengan lebih banyak, dengan lebih baik lagi. Dan ini tahun juga kita buat hal yang sama, ya. Kita buat yang sama, tapi di rumah masing-masing dan kami nanti akan mengirimkan itu tuh slide untuk untuk boleh melihat, menyaksikan siaran langsung ya, dari rumah masing-masing, sama-sama kita membaca Yasinnya, sama-sama kita mendoakannya. Sebab kita juga tidak boleh berhimpun beramai-ramai. Termasuk tahun ini juga. Sampai sekarang masjid-masjid belum tahu lagi apa ceritanya tarawih. Apakah dapat tarawih atau tak dapat. Masih dalam penantian. Ya, tapi walau bagaimanapun program kita buat. Sekalipun tak boleh tarawih masjid, tetap kita buat di rumah. Ya, kalau boleh buat masjid, kita datang ke masjid. Dalam kata lain, tak boleh masjid, tak tarawih lah. Tak boleh masjid, tak buat tahlil lah. Kenapa mesti begitu? Tentu juga tidak mengurangkan kualiti ibadah kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mungkin lagi banyak pahala kita dapat. Tadinya apa? Sembahyang tarawih tak pernah di rumah. Bergema bunyi ayat-ayat Quran di rumah kita kan. Yang tadinya suami tak pernah jadi imam. Selama hari ini ma'aji di rumah, di masjid. Nak jumpa Pak Imam punyalah susah, jauh nak jumpa dengan Pak Imam. Tapi tak kala ma'aji dengan Pak Haji sembahyang tarawih di rumah. Imam di depan ma'aji. Nak salam cium tangan, cium tengkuk pun boleh sekali. Untung tak? Sebab yang menjadi imam siapa? Suami. Tapi ada juga istri yang kesal. Ya Allah, suami aku jadi imam. Pas macam Cina mu'alaf katanya. Itu nasib engkau lah dapat laki dia macam. Dulu engkau disuruh mak dengan pengaji, kau tanda nak penyanyi juga, nasib engkau lah. Ya.
Jadi ini ada makanya kita nak cerita hikmah di balik musibah. Itu yang akan kita bicarakan pada forum kita itu nanti insya-Allah ya. Jadi sekali lagi saya mengharapkan dan mengalu-alukan penyertaan para jemaah sekalian untuk sama-sama kita meraihkan bulan Ramadan dan juga tidak melupakan mereka yang telah kembali ke rahmatullah. Sumbangan kita untuk mereka setidak-tidaknya setahun sekali. Kita hantarlah sumbangan kita kepada mereka yang telah dulu mendahulukan kita. Semoga Allah Subhanahu wa taala juga nantinya orang lain juga akan berbuat baik pula kepada kita setelah kita juga tiada di muka bumi ini ya. In ahsantum wa in asatum falaha. In ahsantum li anfusikum wa in asatum falaha. Kebaikan-kebaikan yang kita buat akan kembali juga kepada kita. Ya, jadi kita usahakan berbuat baik. Semoga nanti kita tiada, orang lain pula akan berbuat baik untuk kita. Setuju? Sekian, terima kasih. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ali sayyidina Muhammad. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ilman yanfa'una. Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyid dunya wa 'adzabil akhirah. Allahumma jammilna ya Allah bil afiyah was salamah wa haqqiqna bi taqwa wal istiqamah wa a'izna min mujibatin nadamah fil hal wal ma'al. Rabbana 'alaika tawakkalna wa ilaika nabna wa ilaikal masir. Wa la haula wa la quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tadi terlupa Maji ya. Jadi makji-makji yang tahu menggunakan